88D0K in microwave oven. Sedang. Ini lumayan besar dan berat. Kita belinya di Tokopedia. Beratnya kurang lebih 20 kg dan ongkirnya lumayan mahal, 84.000 dari Jakarta ke Tasikmalaya. Oke, udah siap untuk unboxing? Kita unboxing dulu. Ya. Kurang jauh ya. Ini pengirimannya nggak pakai lagi pengaman apapun, cuman kertas aja dirapin pakai plastik. Semoga dikirimnya aman ya. Kita kalau lihat dari kardusnya nggak ada yang penyok sama sekali. Handy look. Oke, siap kita buka ya. Agak susah. Dia penampakannya. Ini dia microwave kita. Nggak bisa dikeluarin sendiri karena berat. Ini dia penampakannya microwave kita. Kita buka coba ya. Di dalamnya ada buku garansi. Masih di sini. Garansi resmi ya. Ada buku panduan. Oke, kita langsung aja lihat lagi. Kita ada 1, 2, 3, 4, 5.
isinya semuanya ternyata ada kartu garansi resmi dari Sharp. Terus juga ada tadi buku panduan. Kayak ini buat dia nanti muter, misalnya kita taruh di sini kan. Dan ini buat tempat naruh makanannya seperti ini. Bagian yang rata di atas. Seperti ini. Terus ini adalah buat grill. Karena kan kita belinya bisa buat grill baking. Tapi kita juga bingung nih, ini kenapa panjangnya beda-beda tiap sisinya. Nanti kita cari tahu deh. Ya, ini bisa disimpan kayak gini. Oh, kita buka ini. Oke, itu dia unboxing kita kali ini. Microwave Sharp. Nah, ini colokannya di belakang ya teman-teman. Oke, coba kita lepas dulu. Masih diikat. Dan ini menurut aku colokannya ya Pendek. normal lah ya, tapi ya memang cuma segini-gini sepanjang ini kan. Biasanya kan microwave kita nggak pernah bawa kemana-mana kan, dia akan tetap di situ, jadi colokannya emang cuma segini. Dan mungkin harus ditaruh di dekat stop kontak kali ya, iyalah sependek ini gitu. Ini kurang lebih sekitar 1 meter, cukup lah 1 meter sebenarnya. Ya, kalau kita pelajari di sini, ini adalah Sharp tipe R strip 88D0 dalam kurung K strip IN. Dia 900 watt. By the way ini terlalu tinggi nggak sih wattnya? Kayaknya paling rendah deh. Oh, ini paling rendah. Ini paling rendah untuk jenis oven microwave dengan pemanggang dan konveksi. Jadi ini oven konveksi yang paling murah di pasaran. Oven konveksi yang paling murah di pasaran sebenarnya. Harganya 2,3 juta. Jadi ini menarik banget. Kelebihan yang konveksi itu bisa manggang roti, daging, katanya ya. Kita coba aja abis ini. Bisa bikin kue juga kan? Buat ngangetin defrost ya. Itu sih udah pasti. Oke, di sini ada panduan penggunaannya. Semuanya pakai bahasa Indonesia, tenang aja. Mudah dimengerti. Di sini kayak tempat-tempatnya ya. Nah, tadi baki putar kaca, kemudian ini poros baki putar, ada penyangga baki putar dan raknya tadi. Aksesoris. Raknya buat daging gitu. Buat daging atau roti. Buat negeri lah ya. Kita akan jelasin panel di sini semua. Panel ini adalah LCD, seperti teman-teman bisa lihat kalau kita buka di sini. Nah, ini LCD-nya. Dia akan menjelaskan, menampilkan tampilan atau indikator di digital ini. Misalnya nih, kalau misalnya di sini, ini adalah untuk microwave, ini untuk fungsi grill, ini untuk convection atau kombinasi, ini untuk auto menu, ada defrost juga, auto bake dan memory. Terus kalau misalnya kita putar sini, ini otomatis artinya start, dan untuk timer juga. Di sini ada clock atau timer juga yang kita bisa set, nanti keluar dari LCD sini ya timernya. Kemudian kalau misalnya kita mau stop ataupun misalnya cancel, langsung dipencet di sini aja. Dan ini LCD-nya dia akan kelihatan di depan sini. Nah, akan kelihatan nanti di sini. Buat tahu untuk lebih lanjutnya lagi cara gunain si microwave convection ini, tunggu di video selanjutnya.